Anikoq qupperneq, Pele Brobergip qineqqusaarfittut atulersimagaa aamma. Taamaasilluni amerlasuunik malitseqareerluni aamma atorsimagaa malunnarpoq. Inuit Attaveqatigiittarfiini atuilluartutut ilaatigut taasatit. Kisitsisit unnummut takusatsinnut tulluuppat? Suu tulluuttoqarput. Tassami Sara Olsvig Niels Thomsenilu qinerneqarnerpaat ilaanniippoq aamma taakkua tassuuna atuilluarput. Kisianni aamma oqallinnerni KNR TV aallakaatitaani aamma nuisangaatsiarput aamma taakkua. Taama qularutissaanngilaq aatsaat taama annertutigisumik qarasaasiatigut attaveqatigiinneq qinersinermut tunngatillugu ingerlanneqartoq. Aamma annertusiartussooq. Aamma ilimanarsinnaavoq siunissami ungasippallaanngitsumik immaqa qarasaasiatigut qinersisalissasugut ila. Nunat ilaanni nunarsuatta sinnerani atorneqalernikuuvoq taanna. Aamma neriunarsinnaavoq soorunalimi qaffassaataassasoq. Taama oqartussaaqataanera eqqarsaatigalugu peqataarusunnerlu. Kisianni imminut soorunalimi qarasaasiaq taanna qulakkeersinnaanngilaa imaata, imaat isumagisussaavaat taama. Assuluna imaat oqariaravit qarasaasiatigut qinersisalernissarput piviusorsiorsinnaasoq. Tele-Postimuna aamma nalunaarutaa ippassaagunarpoq. Nuannaralugu nassalaariga. Ukua taasivissat Tele-Postip apuunniarsimavaa tassa pappiaqqat taasivissat 43.000-it. Sineriassuatsinni tassa Tunuminngaanniit Avanersuaq tikillugu apuunniarsimavaat qanormaa una allattut, timmisartut, umiarsuit, umiatsiaaqqat, sukkasuuliat, qimussit. Tassa tamaviisa atorlugit tassa taasivissat apuussimagaat. Pikkunalaarsimavoq oqaluttuaat malillugu tassa aamma Qaanaaminngaanniit helikoptereqqaariarlutik, helikopteriminngaanniit sikut tungaanut snescooterinnguatsiarpoq. Taava Savissivimminngaanniit qimusserluni piniartoq aamma sikup sinaanukarsimavoq tassanilu tigoriarlugit taakkua Savissivimmukaasimallugit. Tassa pikkunalaarpoq. Aamma tupinnaqaaq ila piffissaq taama sivikitsigisoq naqiteqqaartussaappummi aamma. Taamatut pisoqarsinnaammat nunarujussuarmi. Aali massakkut utaqqikatalersugut. Ila. Taamaappoq. Kisianni tassa uanga oqartarpunga qarasaasiat saqqummermata aammalu silaannakkoorluni attaveqatigiinneq taanna tassa nunatsinni piukkunnartupilorujorujussuaq ila. Qarasaasiakkut taasisalerutta taakkua pisariaarutit. Taamaappoq. Ukulu attaveqaqatigiittarfiit nunanut allanut isigissagutta, Amerikami præsidentip, imaluunniit Frankrigimi præsidentip, Danmarkimi statsministerip, tassuuna aamma attaveqarlaqqittorujussuupput taakkua. Maani taanna aatsaat ilikkariartuaarparput. Misissuinerit kingulliit takutippaat, Kalaallit Nunaanni 67 procent missaat Facebookimik atuisuusut. Kisianni ukiutigut taanna ersinnginnami, kikkorpiaat tassani atuisuunersut. Kisianni amerlasoorujussuit Facebookimi atuisuupput. Tassuunalu aamma siammarterineq annertusigaluttuinnaavilluni. Ukioqqortornera immaqa pissutaasimasinnaavoq kisianni soorlu Trumpip USA præsidentiata Twitterimi atuinerujussuaa. Uppernarpa? Tassa ilaanni sletterpaluttarpai allatani. Kisianni aap, tassa ilimanarpoq, at nammineq atuisuusoq. Imaluunniit ila eqqaminiittuni arlaanni atuititsisuusimassaaq namminiunngikkunik. Kisianni tassa kanaleqarpoq inuiaqatigiinnut, tassa Twitterikkut allattarpoq. Aap. Kisianni tassa aamma Syriami illoqarfimmik saassussissamaaleramik tassa atuarpara inuit Twitterernissaa utaqqerujoorsimagaat, Twitterikkut aatsaat paasissagamikku ilumut saassussisoqarnissaa pissasoq. Tupinnalaarpoq. Tassa Twitteri atorneqarnerpaavoq. Kisianni nunanut allanut qiviassagutta Facebooki atorneqarnerpaavoq. Kalaallit Nunaanni aamma. Tulliulluni taava assiniikkussuisarfik Instagrammi Snapchatilu taakkua atorneqarnerpaajupput. Immaqa aamma nunatsinni uteqqeriarutta qineqqusaarnermiinnaanngikkaluaq politikereqarpugut inuit attaveqaqatigiittarfiini atuisorujussuit. Assersuutigisinnaavarput immaqa Siumut Inatsisartuni ilaasortaatitaa Doris Jakobsen qinersisartuminut qanittuararsuarmik attaveqaateqarpasittarpoq, filmiliortarpoq. Taakkua qinersisartunik tigumminninnissamut arlaatigut aqqutissaasinnaappat? Tassami aamma takutittarpaat inuk kinaanerlutik. Imaluunniit suna takutikkusunneraat uku qineqqusaartut. Assersuutigalugu immaqa nuannersuinnarnik takutitserusuttarput inuit ilai. Imaluunniit isummaminnik annissuinikkut. Tassuuna aamma ersertarpoq immaqa taanna inuk kinaanersoq. Uku aamma politikerit taanna atorluartorujussuusarpaat imminut nittarsaallutik. Tassa massakkut Sisimiuninngaanniit kisitsisit utaqqinerini atagu eqeersaatigalugu Adam Evani, Adam Evanequterput takoqqilaariartigu. Naalagaaffinngorniarpat. Qangali naalagaaffik pissaanerluni naalannassuserlu maani pigiuagarput. Hansip nalaanili. Taamanikkut Hansi nunatsinnut ajoqersuiniarlunigooq Hans Egedep kingorna. Atermi Hansi taamaakkami naluara. Doris. Politikkikkut anersaat ilisarisilaaruk isiginnaartugut. Politikkikkut anersaara. Politikkikkut anersaara. Stormi. Susoqartoruna. Anorlerunnaartissinnaaviuk? Illimmi. Uanga naluara. Politikkut anersaat oqaluttualaaruk. Sukkut anersaaq? Politikkikkut anersaat oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, qujanaq. Tassa politikkikkut anersaaqarpugut suleqatigiissitsininngaanniit kikkut tamarmik minissaqartitaassasoq nunatsinni. Tassa ikiuiumatuneq, imminut tunniussimaneq. Taanna, taavalu aamma eqqanut, inuusuttunut uummateqarnera. Taanna annertoorujussuuvoq. Maaniippugut kanngissinni. Parti Naleraq. Ilissi anersaarsi kalaalerpaluttorujussuuvoq. Taamaaruakkavit tassa kissarnerit malugilaassavara assut sakkortuvoq. Naalagaaffik pitsaanerti naalannattalerti. Eqqittilikkikki qinerumaarpara. Iliuami, tamatuma qiiamilaartipparma. Aluu, Kaj Peter. Aluu. Atassut anersaat oqaluttuarilaaruk. Guuti Atassutaavoq. Guuti Atassutaamma Atassummiippunga. Ilumoorluinnarpoq ila. Kikkulluunniit taama periarfissaqaramik. Kiisami Hansi qaangissavarput. Tassa illit anersaarsiorfigigutsigit immaqa taanna naluneqarsinnaavoq taamaattumik illit clairvoyant. Hans Egede. Aa, Hans Egede. Qanortoq nappaassuaq virusi anigorluari ullumikkut ullormit taama pingaaruteqartigisumi. Qujanarlu ukiunut kingullinnut. Naassanngitsoq. Siumut. Assut. Assut qaavanut. Atuagaq una assut qaavanut ileriarukku. Naalagaaffik. Pissaanerlu naalannassuserlu. Naassaanngitsumik. Amen. Uunga unippoq. Paarineqarputit. Pakatsineq ilaatigut aamma nukittorsaattaajumaarpoq. Nukittorsaattaajuaannarpoq. Jiisusip asavaatit. Ilissilu. Aap. Sisimiormiut tassa kisitsisaataat naammassiliivissagunaraluarput kisianni pisortatigoortumik tassa pisariaqaratsigit tassa taakkua utaqqivagut. Utaqqiisariaasiit avannaanut angalanitsinnit ilanngutassiarput. Takoqqilaartuugutsigu. Seks, fem, fire, tre, to, en. Kælling kører. Kælling kører. Stand by. Kommer 10 sekunder. Ikumatiinnarpara. Tasaaniassaatsi. Tre, en, takanna. Qinersinissatsinnut sapaatip-akunneri pingasuunerput. Soorunalimi aallaqqaammut taamatut inuit 14-it ila politikerit 14 saavaniilluni misigisallaavoq kisianni aamma sungiussassaaq. Saluumi illimmi qanoq ippa Sisimiuni ataatsimiititseqqammerlusi, tassa ataatsimiititsinerit pingajussaat naammasseqqammersoq, qanoq ippa? Nuannaaqaanga, oqiliallaqqaqaanga aamma qineqqusaartitsineq ingerlalluarami. Taavalu maani inersuarmi isersimasut. Aatsaat immaqa taama nipitutigisut ila qineqqusaartitsinitsinni naammattooratsigit. Imaluunniit najoratsigit. Immaqa taamatut ataatsimiititsisuni TV-kkut isiginnaarluni suna tamarmi ajornanngitsuararsuartut isikkoqartarpoq. Kisianni unammillernarnerpaaq sunaava taamatut aqutseqataalluni? Immaqa tassa piffissap ingerlanera taavalu aamma apeqquteqarniartut, apeqqutissaannik pingaarnersiuineq, taakkuunerupput immaqa. Taamatut aqutsissagaanni suna eqqumaffigineqarnerpaasariaqarpa? Tassa soorunalimi aallaqqaammut partiit tamarmik akinissaat. Kiisalu aamma minutsit aallaaviusut taakku eqqarsaatigineqartariaqarput. Ersarissumillu partiit akisarnissaat. Tassami allamut sangugaangata unitsinneqartarmata. Brianni, massakkut sulerivit? Kaapilinik imoortiterivugut. Taamatut aallakaatitsinermi, qinersisartuni ataatsimiititsinermi, aallakaatitsinermi atortussarpassuit suliarisarpassuit. Qanoq sivisutigisarpa aaqqinniarneri? Ulloq siulleq unamminarpoq atortut ikkussuunniarneri qanoq sivisutigisumik qanoq ikkussuunniarneri nalugatsigit. Taava ulloq siulleq, ulloq iluitsupajaaq atorparput ikkussuilluta. Taava aappassaaneernitsinni sivikitsuararsuuvoq, ulloq affaannaa atorparput. Suna suliassat annerpaartarisarpaat ilissi teknikkikkut suliaqartunut? Nipi. Nipi annertunerpaajugunarpoq tassuunakkut. Mikrofonerparpassuit ammasuugamik. Taava uagullu nammineerluta aqullugu imaat, inersuarmut nipi taavalu nutserisut. Siuliani suna taava allaanerussutigiva angalaqataasarnikuuvutit? Naluara immaqa ikinnerunerput. allaanerussutigivaa taanna. Unami soorlu massakkut Sisimiuni naammassivugut. Qanoq sivisutigisumik makku atortorpassuit poortussuusigit? Akunneq ataaseq. Tassa imaappoq, iliorarneraninngaanniit poortorneri sivikinnerarsuupput. Kimmi, tassa illit uani qineqqusaartitsisoqarnerani ataqatigiissaarisuuvutit. Suna unammillernarnerpaavoq illit suliarisanni maannakkut? 553 kilo inuit qulit. Taavalu aamma ataqatigiissinniarnissaa ila aqqutissaq, sila, piffissaq, iluatsinnissaa, sinaakkutit, suleqatigiit qasuersimanissaat qulakkeerinneqataassallunga. Taavalu aamma iluatsinnissarput. Tassa uagut suliassaraara mikisuaqqat allanaasaarpassuit ataqatigiississallugit taavalu aamma suleqatigiit iluatsissinnaanissaannut sinaakkutissat qulakkiissallugit. Inuppassuupput, sooruna inuppassuit taamatut suleqataanissaat pisariaqarpa? Uani angalaarnitsinni soorlu fjernsynimi takusinnaavara ila tusagassiortoqarpoq. Kisianni aamma tusagassiortup tunuani aqutsisoqartariaqarpoq. Tusagassiuinermi immikkut sammisalik. Assiliivinnik aqutsisoq. Imaattoq. Assilissap katiternerani nipimik aqutsisoq. Taavalu aamma ataqatigiissaarisoq aamma arlaannik susoqassappat qulakkeerinneqataasoq. Taamaakkaluartorlu aamma sapinngisannguarput atorlugu suleqatiginiarsarivagut ornitatsinni iluatsissinnaasagut soorlu assiliisoqarpugut Aasianniit, Ilulissani Aasiannilu, maani Sisimiuni Sisimiuninngaanniit. Nutserisut marluk aamma angalaqatigivagut, ataaseq angalaqatigivarput, Nuumminngaanniit ilagalugu, taava Ilulissani nutserisoq ataaseq atorlugu Aasianni, tamaanaartormi Sisimiuni aamma. Taamaammat ataqatigiissaagassat amerlapput. 42. Nissitaalussuatsinni. Taamaalilluta avannaani qinersisartuni ataatsimiisitsinitsinni angalanitsinni misigisagut aamma takoqqilaarpagut. Tassa Sisimiuninngaanniit kisitsisit massakkut utaqqivagut. Massakkullu ilanngutassiamik takusaqaqqilaassaagut, tassa suleqaterput Qaqortumi Simon Simonsen pulaarnikuuvoq, atagu taanna takoqqilaariartigu. Simon Simonsen, tassa soorlumi aatsaat Inatsisartunut qineqqusaartitsit. Tassa taamaappoq, tassa taamaammat aamma uani pissanganalaarpoq ullumikkut ulloq aamma. Nalunngilara ilaquttanut aamma taamaattoq. Tassa nalorninartorsiornartukuluuvoq aamma taamatut Inatsisartunut aatsaat qineqqusaarluni misilillugu soorunami. Nalunagu nunarput tamaat kiisami taamatut suleqataaffigissallugu qinigaasagaanni. Taamaammat pissanganarpoq aamma soqutiginarluarluni. Tassa ullumi katersortarfiit eqqaani ineqarnerma takillattaarparsi, sulerivisi ullormut? Tassa soorunami kaffillorujoorluta takanani qinersisartut ilassiorujorlugit pisarnitsitut qiimalluta qinersilluaqqusissaqattaarpugut. Aamma taanna sineriammi tamarmi atorneqartartut nalunngilarput. Taama isumaqarpunga ileqqoq taanna nuannersuusoq aamma qinersisartut qinersisarternerminni taamatut qinigassaminnik naapitsilaartarnertut nalunngilara nuannarilluartaraat aamma qiimassaatigisarlugu assut. Taamaammat isumaga malillugu nuanneqaaraasiit. Iluaqutaasarsoqiviuk? Immaqami iluaqutaalaartarsimassaaq. Soorunami ilaanni takkuttoqartarami suli kina qinissallugu nalullugu, nalornillutik. Taava soorunami sapinngisartut tamaat aamma uagut qinigassanngortittuusugut soorunami piffissaq kingulleq tikillugu sunniuteqarsinnaasunut oqaaseqalaarsinnaagaangatta oqaaseqarniartarpugut. Naluara aamma soorunami iluaqutaasarsimassanersoq. Kisianni tassa neriuppugut. Aamma qinersisartut taamatut isumallit soorunami aamma malinnartarpoq qinigassanngortittut assigiinngitsut aqqusaartitaarlugit oqaloqatiginnipallalaartartut immaqa nalorninerminni sorlerpiaq qinissasarlugu taamaalillugu aalajangertarlugu. Qanormilli qineqqusaarneq naliliiffigissagikkit, qanoq naliliiffigissaviuk? Qineqqusaarluarpisi? Tassa Kujataani maani qineqqusaarfigisatsinni isumaqarpunga uanga ajunngivissimik qineqqusaarluta. Aamma apeqqutit Qanoq taasarpaat, annertupput, amerlallutik aamma soqutiginarlutik. Soorunami uggornarnerpaaq una tassa sikorsuaqarnerput annertoorujussuarmik ukioq manna. Taamaalilluta ajoraluartumik nunaqarfinni uagut illoqarfinninngaanneersuusugut, soorlu uanga Qaqortuminngaanneersuusugut periarfissaqarsimanngilagut nunaqarfittatsinnut. Aamma Kujataani pilersaarutaagaluartut Aapilat tikillugu angalanissaagaluagut tassa angallatissaqannginnatta ajoraluartumik tassa unitsiinnartariaqarsimavagut. Taannalu soorunami uggornarpoq aamma maannakkut ualimut paasivarput uani Qeqertaasarmiit savaateqarfinninngaanneersut tassa ajoraluartumik ilai qinersinngitsoortussanngortut tassani aamma sikorsuit taakkua tassa ajornartorsiutaanerat apeqqutaalluni. Taamaammat uggornarpoq kisianni qineqqusaarneq ataatsimik isigissagaanni peqataaffigisagut taakkua ajunngivissimik tassa isuma malillugu ingerlapput. Taama nuannerput tassa soorunami qineqqusaaratta assigiinngitsunik unammissuteqarluta taama assortuutilaartarnerit taamalu saqqummiisanik erseqqissaasarnerit taakkua soqutigineqartarput qinersisartuninngaanniit malunnartarpoq. Aamma apeqquteqartartut soorunami tamarmik qujanarput taamatut ulluinnarni politikkikkut aamma soqutiginninnertut aallaavigalugu taamatut qineqqusaarfinni takkullutik apuussiartortarnerat apeqqutissaminnik. Sikorsuaqarnera pillugu pissutigalugu nunaqarfiit ilaat qineqqusaarfiginngitsoornerat isumaqarpit soorlu qinersinerup ajornerani arlaatigut Tassa soorunami uggornassaaq taamaasaguni aamma allaqqussinnaanngilarmi. Inuit ilaasa qineqqusaartunik tikinneqarlutik, saqqummiiffigineqarlutik, oqaloqatigineqarlutillu allaat ilaanni qinigassaminik isummertarnerat ilisimavarput. Maannakkut uanga tassa kommunalbestyrelsimi qinigaaffiit tallimassaat ingerlappara. Taamaammat aamma qineqqusaarnerit kommunimut arlallit peqataaffigisareernikuullugit nalunngilara pingaaruteqartukuluusut aamma pinngitsoortariaqanngitsoq. Taamaalilluni aamma nunaqarfinni najugallit apeqquteqaatigerusutaat soorunami tusarusunnartaraluarmata taakkartorusunneqartut nunaqarfinninngaanniit tamani. Kisianni tassa nuannaarutigivara uanga Nanortalimmiortatta qineqqusaaqatitta periarfissaq iluatsillatsiarneranni Aapilatseq Narsarmiullu tikillugu qineqqusaariarnikuunerat. Taannalu neriuppunga aamma pissarsiaqaataasimassasoq. Aamma fjernsyni qivialaariaratsigit tassa malinnaaffigerujoortarpassi taava qinerseqaraangat taamatut. Soorlu massakkut aallakaatippaa qinersineq 2018. Malinnaaffigisarparsi. Tassa soorunami uanga inuusuttuaraallungali qinerseqarnerit tamaavisa ilammeeraallungali ataataga aamma pissanngartilaartigigami. Taamanersuarlu tassa malinnartarpoq. Uanga nammineq aamma malinnaaffigisarpakka, fjernsynikkut inuusuttuaraallungali aamma pigaarujussuartarlunga ilaanni. Inernissaat tassa pissangagiliuk soorunami peqataaffiginissaat taamatut. Tassa soorunami aamma soqutiginartarami sinerissami qinersineq qanoq ingerlanneqarnera. Aamma uani nalilersuisartut allallu nalilersuinerat soqutiginartuartarami aamma ingammik qinikkat suleqataasuulluni, taamatut qineqqusaarsimanermi immaqa suut pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasimaneri allallu soorunami nalilersuisartut tamakku aamma oqaatigisartagaat qineqqusaartartuulluni qinigaalluni tassa soqutiginartarami tusaasallugit. Ja, Simon Simonsen, qujanaq atorsilaarsinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Minutseerussoralita. Aap. Naammassiliivinnitsinni massakkut allamik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip Saaqqallu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Sara Olsvigip malinnaaffigineqarnerat takulaartuugutsigu. Ulloq qinersivik aallarnerlugu Inuit Ataqatigiit qinersisarfimmukanngilaataanni ullaakkorsioqatigiipput. Ullormi qinersivimmi siulittaasoq ulapputissaqarluarpoq. Soorunami ulaperujussuarnikuuvugut sapaatip akunneri massakkut arfinillit sinnerlugit, taamaammat torersagassat, aaqqissugassat, kisianni aamma soorunami qinersiviup silataani kaffisortitsisarpugut, aamma taakaneerujoortarnissaq. Taamaammat aamma pooluliussamaarpunga taakunga nassatassanik. Nuummi Illorsuaq timersortarfik qinersiviusumi Siumut siulittaasuat Kim Kielsen qinersivimmi najuuppoq. Ulloq qanoq atussaviuk? Soorunami malinnaarujussuuvugut, sinerissaminngaanniit tutsiittarittaartartussaassapput, malinnaavigerujussuuvugut. Ullaaq itseraavit qanoq ippit? Ajunngilanga. Tassa naatsunnguamut. Qineqqusaartitsinerni illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqareersuni inunnut tunngasut eqqartorneqarnerusinnaagaluartut Sara Olsvig oqarpoq. Ima oqallinnerpassuupput, sorpassuit tikippagut, aamma pingaarutilerujussuit tikippagut, inunnut tunnganerusut maqaasilaarsimavakka eqqartorneqarnerusarnissaat. Kisianni nuanneqaaq aamma sinerissami angalalaarpugut, angalavugut. Tassani aamma tarnimikkut. Qineqqusaarnermi Siumup qinigassanngortitaasa tunniussinnaassai Siumup siulittaasuata naammagisimaarpai. Tassa qineqqusaartut tamarmik tunniussassat tunniuppaat, taava massakkut qinersisartut nalilersortissaassavaat tunniussat taakkua. Qinersinerup naammassinerani partiit annersaasut qinersinerup qanoq inerneqarnissaanut apeqqummut partiit siulittaasuisa ima akissuteqarfigaat. Ajugaanissatsinnik neriuuteqarpugut. Isumalluarpunga aamma soorunami qinersisartut isummernerat taanna ataqqisassaajuaannarmat qilanaariinnarpara qanoq isummersimanissaat tusassallugu. Ilanngutassiaq partiit annerit siulittaasuinnik malinnaasoq. Malinnaaviusoq takoreerparput. Ilissi uku siulittaasut marluk assigiinngissutaanik tikkuassagussi. Inuit taakku marluk suna assigiinngissutigivat? Attaveqaqatigiittarfiit eqqarsaatigalugit, Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip atortorsuunngilaa taanna. Taanna maluginiarnikuuara, inuiaqatigiit akornanni immaqa aalisartut alakkalaarlugit imaluunniit sulisut allat alakkartilaarlugit, qanimut imaattortarai. Tassuunakkut malinnaavigisarai, imaluunniit malinnaavigitittartoq. Sara Olsvig Facebookikkut ersarinnerup pilussuuvoq. Taannartaa uanga kisimi maluginiarpara. Stine, illimmi arlaatigut maluginiarsimavigit inuit taakku marluk suna assigiinngissutiginerat? Tassa assigiinngissuteqarput arlariitigut. Aamma Kimmi oqaluttaasaa immaqa anguterpaluttumik pissuseqartarnera taanna, oqaatsit naat atorluinnaq nalunaaruteqartarpoq aammalu taakkua arlaatigut sukaffissaqaraangami, sukaamerluni oqariartuuteqartarnera taanna malunnartarpoq. Taava Sara Olsvig una isumaginninnermut tunngassuteqartut, taakkua taassuma tungaatigut sammisaqarnerunerata malinnarsisittarpaa aamma immaqa oqaluttarnerat tassanngaanniit tunngaveqartoq aammalu tassa immaqa uani akerleriinnarmi qanoruna marlullutik oqallinnerini tassani immaqa qinersisartut immaqa aalajangikannersimapput sorleq tatiginartinnerinerlugu. Taava malunnarsiumaarpoq uani ataasiakkaat kina qinerneqarnerusimanersoq, tassani erserumaarpoq qanoq qinersisartungaaninngaanniit maluginiarneqarsimanersoq. Tassa siulittaasutut aqutseriaasia qiviassagaanni arlaatigut assigiinngissuteqarpat, Kuupik? Asukiaq, uanga Kim Kielsen siulittaasorinikuunngilara, taamaammat taanna naluara. Martha, illimmi arlaatigut taanna maluginiarnikuuajuk? Aamma pinngitsoorani malunnaataavoq aappaa arnaanera, aappaa angutaanera. Aammalu taanna aallaavigalugu pissusilersorneranni sumiinnerat, immaqa uanga arnaariarama immaqa malunnarnerusarsaarami qanoq suna anguniarneraa, suna isumagineraa, taavalu aamma amerlanerusunik oqaatsinik nassuiaasarnera taanna uanga takusinnaasarpara. Uani immaqa nalilersueriaatsini ammanerusumik pissuseqarpasinnerusarpoq ilaatigut. Ilaatigulli aamma Kimmi malunnartarluni aalajangereersimagami ikunga ingerlaniarluni taava annertunerusumik oqaloqatigiissutiginissaa pisariaqanngitsutut aalajangersimarpasittartoq. Tassa unnuup ingerlanerani Adam Evani ilaatigut takuarput politikerit akornanni siulittuerpasittoq. Ilissi unnuk manna qinersivik naammassilersoq. Arlaatigut qanoq siulittuisinnaavisi, kina immaqa aqutsisunngussavat nunatsinni? Tassa massakkut apeqqut anginerpaaq imaluunniit paasisariaqartoq ukua partiit akornanni minnerunngitsumik tassaavoq kikkut naalakkersuisunngortitsiniarnermi siulliullutik amerlanerussuteqarniarsarissanersut. Taanna paasinngikkaanni ilaa kikkut tamarmik tassami allassimasoqanngilaq inatsisini qanoq ingerlanneqassanersoq. Kisianni ukiorpassuarni nunatsinni partiit akornanni isumaqatigiissutaasut tassaavoq parti anginerpaaq tassaassasoq siulliulluni naalakkersuisunngortitsiniarnermi isumaqatigiinniarsinnaatitaasoq partiinut allanut. Taanna paasitinnagu oqaatigiuminaattupilussuuvoq aamma apeqqutaavoq ukua, tassami suli taanna oqaasigeqqissavara taama qanitsigimmata imminnut. Taasinerit ikittuarakasiit allanngortitsisinnaagamik. Taamaalillunilu ilaa, tassami qamani issialluni partiit siuttuisa akornanni assorujorujussuaq pissanganartorsiornassaaq suli aamma nakuniarnassaaq. Ataatsimoorfeqarnissatsinnik tassa tamarmik eqqartuiuarput. Kisianni pingaartumik unnuk manna allaanngivippoq tassa avissaaqqasugut imaluunniit inuiaqatigiittut ataatsimoorfissaaleqivugut. Tassami piffissami immaqa ukiut kingulliit marluk missaanni malunnarpoq politikerit akornanniinnaanngitsoq kisianni innuttaaqatigiusugut akornatsinni inuppassuaqartoq suusupagineqartutut imaluunniit puigorneqarsimasutut misigisimasunik. Taamaalillunilu aamma soorlu ila Facebookikkut oqallinnerit taakkua eqqartukkagut. Taakkunani malunnarpoq kamarujussuarmik aamma peqartoqartoq. Taannalu ilaanni anillatsinneqartartoq allanik sakkortuumik tikkuartuinikkut. Aamma immaqa qungujutaasinnaagaluartoq maluginiarpara, allattartut ilarparujorujussuisa, inuup putuat tunorliup aluttorneqarneranut tunngasunik oqariartaaseq atorrakkaat. Ila tassami nikanarpoq taamatut inoqatimik oqarfiginnilluni illit aluttuisuuvutit ila. Soorlu tamakkua ersersitsipput pinngitsoorata arlaannik ataatsimoorfissatsinnik amigaateqartugut. Aamma missukutaani taanna ila misigissuseq ajorpoq, soorunalimi. Taavalu aamma sunniuteqartarluni inunnut allanut pissuseqarneq. Aap. Tassa massakkut kisitsisit kingulliit utaqqivagut. Taakkulu takusinnaanngoriarutsigit aamma mandaatit agguataarneri inississinnaanngussavagut. Kisitseriaaseq qiviassagutsigu qanoruna inissitsiterisoqartartoq? Don'ts metode. Tamani atorneqarpoq. Tassami aqutseriaatsimik nunatsinni atukkatsinnut assingusumik aqutseriaaseqartuni nunani, taanna agguariaaseq atorneqartarpoq. Tassagooq. Amerlanerpaarpaat qinigaaffik siulleq tigussavaa. Taava kisitsisit agguarneqartarput. Aggortaqattaarlugit, aggortaqattaarlugit taava kia tullia pissavaa, kia tullia pissavaa, kia tullia pissavaa. Uani kisitsisit immaqa ukua qanganitsereeraluarput. Kisianni takuneqarsinnaavoq partiit taaguunneqarnerani mandaatit kingulleq, tassa qinigaasut kingulleq Inatsisartunut qinersisinik 787 naleqartoq. Kisianni imaanngilaq taanna inuk ila 787 taaneqarsimassasoq. Kisianni partiip ataatsimoorluni angusimasaasa aggorneqarneranni taava tulleriiaarneqartarpoq. Tassa 25-ugaluarpata taassuma kingulliup taasisai. Kisianni partiip taasiserpassuisa agguataarneranni. Ja. Tassunga tussapput. Kingullermut 25 taaneqarsimasumut. Tassami. Taamatut. Nummer 31-uni taanna. Ila takusarpagut taasisikitsuaraallutik ilaasortanngortartut. Kisianni imaassinnaavoq siulittaasuata qinigaatitsinermut ataatsimut piumasaqaataappat massakkut 1000 missaaniipput ila. Siulittaasuat 5000 taasisoqarsimaguni, taava sisamanik allanik kalitsissooq ilaasortanngortitsilluni. Tassa kisitsisit kingulliit takoriarutsigit inissiivissinnaassaagut. Kisianni Kuup illit nalunngilatsigit Naalakkersuisut siulittaasuattut inissisimanikuusutit. Qinersivinni unnunni taamaattuni ajugaasuulluni qanoq misigisimanartarpa? Soorunami nuannertarpoq. Kisianni aamma tassa sekundi taanna paasillugulu akisussaaffiup qanoq oqimaatsiginera aamma malugisassaavoq ila. Unnuaq taanna aqagu ullaakkumut qanoq pisoqassanersoq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Kina oqaloqatigissanerlugu siullertut. Qanoq oqarfigissanerlugu. Tusagassiorfiillu imaaginnavissut. Ila. Imaattoq. Nakuniarnartupilorujussuuvoq imaannaanngitsupilussuuvoq. Ja. Taamani tassami ajugaanissavit tungaanut qineqqusaarneq. Eqqaamavit qanoq ingerlasimanersoq? Ilaanarpiuk. Tassami sakkortoqaaq taamani. Aamma eqqaamasariaqarpoq ila ataasiaannarluta nunatsinni Siumukkormiuunngitsunik siuttoqarnikuuvugut. Tassa 2009-mi uanga naalakkersuisuni siulittaasunnguamik pivoq. Namminersulerlutalu. Ila, tassa siorna kingornalu taamaalisoqarnikuunngilaq manna tikillugu. Killiffik taanna eqqaamanartorujussuuvoq. Soorunami oqarputit aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarlutit. Kikkut eqqarsaatigaagit soorlu qineqqusaarninni taasimasatit imaluunniit ikiorusutatit imaluunniit nuna ataatsimut isigalugu. Tassami eqqarsaatit siulliit tassaapput qanoq ilillunga suleqatissarsiorsinnaavunga annertunerpaamik anguniarusutattut oqaatigisimasakka angorusullugit. Kisianni kialluunniit nalunngilaa ila 100 procentimik taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Aamma siusinnerusukkut unnuk manna eqqartukkatituut politik tassaavoq naapigiaaneq. Isummanik piviusunngortinneqarsinnaasunik ilusilersuineq. Taavalu kingornatigut allallunilu qanoq aningaasalersornissaat, qaqugu suna pissanersoq, sorpassuarujorujussuaq aqqusaaqqaarlugit aatsaat taamaalisoqarsinnaavoq. Kisianni ataatsimoorpusi, suleqateqassuutit qanigisanni. Taamaappoq, kisianni pingaartittupilussuuarput taamanikkut soorlu sulisuni soraarsitsiortunnginnissaq pisariaqanngitsumik. Toqqissisimatinniarlugit. Aamma aningaasartuutit ila nunatta aningaasaqarnera mianernartorujussuarmiippoq taamatut. Taamaattumik suut sipaarutaasinnaasut. Tamaasa sipaarniutigivagut. Unnuup ingerlanerani ilaatigut eqqartorparput politikerit qinersisartunut paasissutissanik ingerlatitseqqiisarnerat. Uani qineqqusaarnermi arlaatigut neriorsuisoqarpa innuttaasunut malinnaatitsinissaq annerusoq pissasoq uani qinigaassagaluaruni uku partiit sassartut akornanni. Martha, taanna maluginiarsimaviuk? Erseqqissumik oqaatigineqartutut eqqaamanngilara. Kisianni uanga isumaga malillugu Inuinnaat Oqartussaaffiat taanna ataqqissagaanni taava Soorunami imaanngilaq suna tamaat suliassanut ataasiakkaanut tunngasoq saqqummiutissallugu kisianni anguniakkanut inuiaqatigiittut isigalugu pingaarutillit aalajangerneri imaluunniit tunngavissat pingaartumik tunngavigissariaqarnikuusut paasinartumik saqqummiuttarnissaa pingaaruteqarput. Tassami qinersinissatsinnut naleqataasariaqaramik aalajangiiffiusimasut assigiinngitsut qinersiviup iluani. Taamatut malinnaatinneqanngikkaangatta nalornisarpugut sunarpiaruna aqqutiginiarneraat aamma qanorpiaruna suleriuseqarniarnersut. Taamaattumik innuttaasutut annertunerusumik aamma soqutiginninnissarput anguniassagaanni taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa inuit nassuiaanneqaraangamik taava atukkat immaqa appariaraluartulluunniit inooqataaffigisinnaavaat taamatut. Tassa nassuiaalluarneqariaruni. Tunuliaqutaa paasilluaraanni aamma taamatut akuerisariaqarnera ilaatigut paasineqartarpoq ilaatigullu. Nå, taamatut nassuiaappaatigut tulleriiaarisimallutik, tulleriiaarisimanera taanna uanga isumaqatiginnginnakku tulliani partiini allanik qinersissaanga. Taakkua tulleriiaarutissatut siunnersuutigisaat isumaqatiginerugakkit. Aa, tassa pingaarutaa tassaniippoq, inunnut paasitsinissaq. Illuatungaani politikerit inuillu akornanni, qanoq avissaartuunneq angivallaalersinnaammat. Taanna pingaaruteqarpoq. Aammalu kinaluunniit qineqqusaarsinnaassaguni aamma nalilersueqataasariaqarami kikkunnut ilaaniarnerluni. Taamatut naalakkersuinikkut pissutsinik malinnaanngikkutta aamma akuusinnaanngilagut. Taamaalluni aamma inuinnaat oqartussaanerat aqqutissaarutissagami. Taama. Ja. Tassa suli Sisimiuninngaanniit kisitsisit utaqqivagut. Utaqqinitsinni ilanngutassiamik takusaqaqqilaassaagut tamatumuuna Maniitsuminngaanniit. Ullormi qinersiviusumi qineqqusaartut tupinnanngitsumik pissangallutik nuannaarlutilli ulloq atoraat malunnarpoq. Qineqqusaartut ulloq unnullu qanoq atorniarpaammita. Tassa allaqqunneqarsinnaanngilaq uanni pissangavunga, pissangaammillattarpunga soorlu sakkortusiartuusarput pissanganera. Taamaappoq. Qinersiartortut tikilluaqqusaqattaassavagut, qinertaasilluarnissaanillu kissaallugit. Suu ulloq malinnaarujussuussaagut taamatut tikilluaqqussaqattaarluta. Tassa maani Paluffitoqqap eqqaani kaffisortitserujussuussaagut. Mamakujuttumik assigiinngitsunik tunioraavitsialu. Taava maannakkut oqaluffitoqqap saniani partiillu ataatsimoorujorpugut, ulloq taamatut atorujussuussavarput. Tassa sukkuaqqanillu, saqqarmiunillu, erfalasooqqanillu agguaagama ingerlaannaq nunguppaat, sukkuaqqat kisanngoorutereerpaat. Aamma Atassummi mamarnermi mamarivaat. Ileqqoq malillugu partiit qinersisartuminnik unnussiuaartitsisarput. Tamannalu Maniitsumi aamma ingerlanneqartussaavoq. Taava Siumup katerisimaarfissaat unnuk sumissaamik. Tunoqqusaap festitaaliani arfineq-pingasuninngaanniit. Unnummut innarluutillu ornittagaanni ikani tungujortumi arfineq-pingasunut matu ammassooq. Unnugu qilanaarpugut, makku qinersisartoqatigut aammalu malinnaasimasut ikiuuttullu Ispiavajimi, tassa unnussioqatigissavagut malinnaaqatigalugillu kikkulluunniit tamarmik tikilluaqqusaapput, qilanaaqqagut. Maniitsumi ullumikkut qinersisinnaasut qassiunersut qinersinermi nakkutilliisumut apeqqutigaarput. Ja, tassa Maniitsup illoqarfiani 1922-upput taavalu Kangaamiuni nunaqarfitsinni 233. Taava Atammimi 137, taavalu Napasumi 62-upput. Tassa katillutik 2354. Aap, tassa ilanngutassiaq Tulleq aamma immaqa isiginnaartariaqassavarput. Kisitsisit pisortatigoortut suli pinnginnatsigit. Ja. Aasianni susoqarsimanersoq ullup ingerlanerani takulaartuugutsigu. Inatsisartuni qinikkasoq qinerpiuk? Ukiuni kingullerni suleriaaseq naammassisinnaasaalu ajunngitsoq takusinnaasimagakku aammalu pilersaarutaasut inuiaqatigiinni sullissinissamut, isumalimmik inuk aallaavigalugu aammalu inuk iluitsuutillugu sullinneqarnissaanut aammaarlunga suli aalajangersimanera taanna attattuarakku. Tassa qinerpara pissutigalugu isumaqarama iluaqutaasinnaasoq, maani nunatta avannaani aamma illoqarfinni puiorneqakkajuttumik. Pitsanngorsaaqataarusukkama inuiannik atugarissaarnerulernissaa anguniarlugu aalisartullu ikiorniarlugit taamatut. Anguniagaarissaarnera taavalu ukua toqqammavigisai kusanarmata. Ikkullutillu allamut nooqattaarnerujussuaq pigisarpaat. Taamaattumik qamani ilunni taanna qinerusutara neriuutigissavara atalluarumaartoq. Partiiq qineqqusaartorluunniit sorleq qineqqusaarluarsimava? Uanga isinniit siutinniillu ukiuni kingullerni aalajangersimaqqinnaartumik partiimi toqqagaqartarpunga, tassalu Inuit Ataqatigiit taakku aallaavigalugit suliniutaa ersarinnerusarmata taakku aalajangiussimajuartarsinnarpakka ullumikkut. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit qineqqusaarluarnerusarput. Taakku piviusunngortitsisarput. Tassa isumaqarpunga partiit tamarmik sapinngisannguaminnik qineqqusaarluartut aamma takutikkusutatik minnerusumik annerusumilluunniit takutilluaraat. Isumaqarpunga qineqqusaartut tamarmik soqutiginartumik qineqqusaarsimasut. Tamarmik suliniuteqarput ajunngitsunik, kisianni uanga partiit qinertagara qinerpara. Qangali qinertagatoqara. Maluginiakkakka malillugit uanga ukua nutaat inuusuttut qineqqusaarluartorujussuupput, ukua aamma malunnartumik qanganisaanerit pissusitoqqat taakku atuinnaramikkit. Inatsisartuni qinigaaffimmi uani qineqqusaarutigineqartuni suut piviusunngortinneqassanersoq neriuutigaara? Tassa isumalluarnertut taasinnaavakka qulequttat anguniagaqartut inunnik isumaginninnikkut inuiaqatigiit sullinneqarneranut taakku aaqqiissutissanik ersarissunik saqqummiisut isumalluarfiginerusarpakka. Tassa meeqqanik suliniutit, meeqqat piginnaaneqarnerunissaannut suliniutit assigiinngitsut tamaasa kiisalu aamma angallannermut tunngasut ingammik maani uagut kommunitsinni Qeqertarsuup Tunuani angallannermut tunngasut akuerineqarsinnaanngitsut taakkua sulissutigineqarnissaat kissaatigisorujussuuara. Aap. Aasianninngaanniit ilanngutassiami takoreeratta tassa oqaatigisinnaavarput suli Sisimiuni kisitsisit amigaatigivagut, utaqqivagut. Taamaattumik Qaqortumi qinersisartut akornanni oqaloqateqarsimanerat maanna takusaqarfigilaassavagut. Inatsisartunut ilaasortanngortussat Kujataani angallanneq aaqqiissuteqarfigissagaat Qaqortumi qinersisartut amerlasuut neriuutigaat. Tassa annermik angallanneq kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taanna atitsilermallu ukiut kingulleq. Kujatitsinni angallanneq ajorserujussuarami tassa. Angallassiniarneq Kujataani. Kujataani sikorsuaqartarnermi taavalu aamma angalaniarnermi sikorsuaq aamma ajortaasarami. Uanga Kujataani pissutsit aaqqiivigineqarnissaannut neriuutigivara soorunami angallanneq. Mittarfiit Partii Naleqqap qineqqusaanermik eqqartugai tunngavigivakka. Ilinniartut aamma puigorneqanngillat. Sammisassat. Ilinniartut sammisassaat. Ilinniartorporujussuuvoq sammisassaqanngikkinnik soorunami ussernartumik arlaatigut saattarnerit pinaveersaartikkusukkaanni. Suliffissat aamma taakkartorneqarput. Tassa suliffissaqarneq soorunami pingaartippara annikippallaariakku suliffissaqarneq. Angallannikkut aaqqiissuteqartoqarnissaanik qinersisartortut noqqaassuteqartut partiit sorleq iluarsiissuteqarsinnaanersoq aperineqaramik akissutaat assigiinngillat. Uanga tamanna oqaatigisinnaanngikkallarpara. Aaqqiiffigineqarsinnaapput soorlu qineqqusaartut piviusumik oqaluttuugunik. Ilaatigut mittarfissuarnut akisoorsuarnut taaguipput. Kisianni Partii Naleqqakkut erseqqissaqattaarpaat inuiaqatigiinnut akikinnerpaaq aallaavigalugu mittarfileerteqassaaq. Ilinniartunut sammisassaqartitsinerulernissaq suliffissaqartitsinerulernissarlu partiilersuutariaqarsorinneqanngillat. Immaqa partiilersorpallaarnatik suleqatigiilluarsinnaagimmat taanna angisinnaanerivaat. Kujataani qineqqusaartoqarmat neriorsuutit suut qinigaaffimmi uani piviusunngorsinnaasorinnginneraat qinersiartortut aamma apeqquteqarfigaagut. Ukiuni qaninnerni namminersulivinnissaq. Pingaarnerpaavoq suliassat naammassiteqqaarlugit namminersulivinnissaq aatsaat atitsilertinneqarsinnaavoq. Soorlu mittarfik eqqartorpaa. Piviusunngornngilaq. Aatsaat ima namminersornerulerput. Kingullermik qineqqusaarutigineqarnikuuvoq aamma mittarfik. Aamma massakkut. Taava soorunami nalunngilara akissaqartinneqanngitsoq. Qineqqusaarutigineqaqattaartut. Erseqqissorujussuuvoq amerlanerit. Unnuk manna tassa politikki eqqartortorujussuuarput, maanilu isersimaqaatigut tassa politikkikkut naliliisartugut. Maani isersimaqaatigut, atuaguk tusalaariartigu qanga politikkimik malinnaalerpisi. Qanga soqutigilerpiuk politikkimik malinnaassallutit, Steen Lund? Uanga meeraallingaanniit tamakku malinnaarusaqarfiginikuuakka, immaqa siullermik aalajangersimasumik naalaanngikkaluarlunga, anaanarigaluara taanna peqatigiiffilerisorujussuugami, assigiinngitsunik peqatigiiffinnik ingerlataqarluni. Taavalu aamma imaat. Taamanikkut Juntaakki qineqqusaalillarmat uanga illoqarfiit qeqqaasaanngajaanni inissisimagama tassa taava imaat aqqusaartortaramik. Qaqortumik. Qaqortumik. Taanna aamma ikkarlinngortinnikuuaa piffissap ilaani. Tassani oqallittarnerillu assigiinngitsullu katerisimaartarnerit pisarnikuunerini, tassa tusarnaartarnikuuvunga. Aamma atuarfimmi imaat, una anskuelsingikkuni orienteringimi imaat taakkua, Kinami imaat, ingerlatseriaaseq saqqummiunneqarmat tupinnarmik sanaanni aamma allamik inuiaqatigiinni ingerlatsisoqarsinnaasut takulerpara. Taava inuusuttuaranngorninni una namminersornerulernissaq oqallisigineqalermat. Tassani aamma eqqariartuaarsimavunga qanoq ittoq, orninneqartoq, tassa immaqa silattorfigeriartuaarusaarlugu. Taava tassani takusinnaalerlugu akerleriit ajunngitsunik aammalu isumaqatiginanngitsunik oqaaseqartut. Taava tassanngaanniit, tassa takusinnaalersimavakka illuatungeriit tamarmik pitsaasunik oqaluttoqartut. Taava Danmarkimi HF-erlunga imaat nunatsinni politikki ineriartornera anden årsopgavemi suliarinikuuara. Taava tassa taamanna, malinnaarusaarlunga atuarnani atatillugu. Qasserpit? 11. Atuarnani atatillugu, ilinniarnani atatillugu imaat tassa sammillattaartarnikuuara. Martha Labansen, illimmi? Ja, uanga Sisimiuni meeraagallarama imatut ila inuit nalugallaratsigit angallanneq annikikkallarmat. Juuruara taanna angalasarami. Taavalu aamma ilaanneeriarluta raatiukkut tusarnaartaratsigu, landsrådimi oqaaserisimasai qanoq oqaluttarsimasut. Soqutiginartorujussuuvoq taamanikkut ila nunaqqatitsinnik tusaasaqartarluta raatiukkut nalunaarutissaqartumik. Olsen tassa taanna aamma tusaamasaq. Ja. Taamatut soqutiginninneq aallartippoq. Taamanikkut raatiu tusarnaartorujussuugatsigu imaat allamik aliikkutassaqanngitsuugatta. Taamaalillunga malinnaaqqaalerpunga taava soorunami, namminersornerulernissarput sioqqullugu partiilersorneq, aallartimmat ilanngunnikuuvunga Siumup pilersinneqannginnerani suleqatiginnguanik ilaasortaallunga. Taava tassa taamanili soqutiginnilerpunga. Tassa ukiorpassuit ingerlappat taamatut soqutiginninnerit. Aamma atorfilittut pissanganartarsimassooq, politikerit aalajangigaat ilissi atorfilittut tassa piviusunngortinniartussaassagassigut. Tassa taanna pissanganartorujussuuvoq atorfilittut sulineq. Tassami ila politikkikkut soqutigisat soorunami allanngortaraamik kikkut isernerat apeqqutaalluni. Taamaattumillu aamma suliassaq pissanganartorujussuusarluni tunaartat ingerlajuusimasut sumut sangussaneri aammalu qanoq ingerlanneqassanersut. Taannartaa. Oqartoqartaramiuk ilaatigut atorfillit pissaaneqarpallaartut, ilaatigut aamma qineqqusaarnermi taaneqartarput. Ilumoortortaqarsoraara tamanna? Uanga taanna isumaqatiginngilara. Isumaqarpunga politikerinik suleqateqarnermi malugisarlugu qanoq pingaaruteqartigisoq naalakkersuisup anguniagai sumiinnersut. Taavalu aamma ilaatigut malunnartarput qanoq sapiitsigisut. Eqqaamasani soorlu imaat, Aqqalunnguaq Mosesi naalakkersuisuugallarami. Taamanikkut aningaasatigut inissisimanerput imaannaanngitsorujussuusoq nunatsinni. Taava apeqqutigivaa ikiorsiissutinik tunniuttakkatsinni qulaaninngaanniit isigutsigit kikkut qaffasinnerpaamik pisarpat. Taavalu taamaalilluni akissaqarniarnissaq eqqarsaatigalugu massakkut manna tikillugu aningaasanik pisarnerpaat taakku ima peersiffigeqqaassavagut. Taamaalilluni utoqqalinersiutit akissarsiat tunngavigalugit tunniuttalerneqarnerat eqquppaa. Imatullu oqarluni ajunngilaq qinigaaqqittarigaqanngilanga. Aja. Kuupik, Qullissani aamma politikkertorujussuusimassapput meeraaninni. Sumi Qullissarmiuulluni immaqa tamakkulerinngitsoortoqarsinnaanngilaq, aamma uanga ilaquttanni annertuumik soqutiginnittoqarama inuiaqatigiit ingerlariaasiannut. Aamma oqaluttuassartaqarpoq kommunistinik tunngasunik, inunnik isumaginninnermut tunngasunik. Soqutiginninnerit qanga eqqaamasaqarfigaajuk? Sakkortukannersumik pilersoq. Inuusuttuarannguullungali nalunngilara. Tassami una politikerinngornermut tunngasoq taanna allarluinnaavoq. Taannartaa soqutigerpiarnikuunngikkaluarpara uanga. Kisiannili ila aamma ilinniartuunerma nalaani ingerlatseriaatsit taavalu inuiaat atungaanut tunngassuteqartut. Taakkua soqutiginartorujussuartut isigivakka. Taavalu minnerunngitsumik nunarsuarput inuiappassuillu qanoq ingerlaaseqarnersut. Taanna immaqa soqutigisannik annerpaarpaarpaajuvoq. Aammalu ilinniarninnilu sulininnilu initunerpaajusimalluni, inuiaat allat, taava nunatsinni ila nallersuullugu qanoruna inooriaasillit, qanoruna pissusillit, qanoruna atugaqartut, aamma naggueqatigiit akornanni ukiorpaalussuarni suleqataanikuuvugut, nunatsinnullu nallersuukkuminartupilussuulluni, atukkat eqqarsaatigalugit. Tassa kisitsisit pisortatigoortumik akuerineqanngikkaluartut takutissamaalerassigit. Rosannguaq sivikitsunnguamik. Illit soqutiginninnerit. Uanga toqqaannartumik politikkimut soqutiginninngilanga imatut immaqa uagutsinni uiga soqutiginnittuuneruvoq. Uanga uku soqutigisarineruakka politikki aallaavigalugu pissusilersortarnerit. Qanoq imminut nittarsaattoqartarnersoq. Taavalu kingunissai tassami. Una politikki toqqaannartumik immaqami soqutigivara kisianni uku nittarsaassinerit isummersuutillu assigiinngitsut malinnaaviginerusarpakka. Tassa massakkut Sisimiuninngaanniit kisitsisit utaqqisagut aamma akuerineqartut takusussanngorpagut. Aap, akuerineqarsimapput. Siumut 878-inik qinerneqarsimavoq. annikitsuaraannguamik kinguariaateqarluni. Inuit Ataqatigiit 562 taagorneqarsimapput, 11 procentimik kinguariarlutik. Demokraatit 539 taagorneqarsimapput, 8,7 procentimik siuariarlutik. Partii Naleraq 532 taagorneqarsimapput, 1,3 procentimik kinguariarlutik. Taava aamma Atassut 154-inik taasisoqarput, procentimik ataatsimik siuariarlutik. Nunatta Qitornai 96-inik taaneqarsimapput, 3,4 procentimik siuariarlutik, kiisalu suleqatigiissitsisut aamma taakku takuvagut. Uanilu takusinnaavarput ukiorpassuarni borgmesteriusimasoq Hermann Berthelsen, tassa qinerneqarnerpaajusoq 331-raarluni. Ukua atit takusinnaasugut maluginiarutsigit arlaannik qanoq oqaluttuarpat? Sten. Tassa Sisimiormiut taakkua siuttuupput tamarmik 300 sinnerlugit taaneqarsimapput, Hermann Berthelsen, Hans Enoksen, taava Erik Jensenilu. Taavalu ukua aamma maluginiassat immaqa Henrik Fleischer taanna taagorneqangaatsiarsimavoq Sisimiuni. Taavalu aamma Randi Nivi Olseniminngaanniit taagornikunnerusimasut uani takuneqarsinnaavoq. Uani tassa nuimasut, nuimanerit taavalu aamma Sisimiuni nuimasut oqaatigineqarsinnaasut taakkuupput uani taaneqarnerpaani qulini akornanniittut. Tassa massakkut nuna tamakkerlugu kisitsisit takusussanngorpagut uani saqqummilerput. Pissanganarpoq kisitsisit qanoq inissisimanerat takunissaat. Takusinnaasatsitut partiit annerit marluk tamarmik 7000 sinnerlugu taagorneqarsimapput, kisianni tassa Siumut siuttuulluni inissisimavoq, 7959 taaneqarsimasoq. Inuit Ataqatigiit 7478 taaneqarsimapput, Demokraatit 5712 taaneqarsimallutik, Partii Naleraq 3931-nik, Atassut 1730-nik, taavalu suleqatigiissitsisut 1193-inik, Nunattalu Qitornai 1002-nik. Sooruna taama inissittut? Sten. Tassa taamatut inissittussaasimavakkit. Uani imaattoq Siumut IA-kkullu assigiinnertorujussuarmik kinguariaateqarsimapput. Demokraatit siuariangaatsiarsimallutik. Tassa takoreerparput Demokraatit sinerissami imaattoq maluginiarneqarnerulersimasut, taasisoqarnerulersimasut, taavalu aamma imaattoq Partii Naleraq tassa aamma amerlerialaarsimavoq, kisianni tassami 1,8 procentimik ilasimapput. Taava Atassukkut taakku kinguariaateqarsimallutik. Ukualu aamma suleqatigiissitsisut Nunatta Qitornaalu aamma imaattoq ilimagisamiit immaqa annertunerusunik pissarsisimapput. Taannalu aamma alutorineqanngitsoorsinnaanngilaq. Tassa partiit anginerit marluk nikingassutaat aamma alleriarsimalluni sivisuumik 165-iutikkatsigit massakkut 500 tungaanut nikingassut allisimavoq. Ila taamatut oqartariaqarpugut. Tassuugunnguaq aamma takussavarput ilaasortat agguataarneri atortaqanngikkaluarput, kisianni tassa partiikkaarlutik qanoq ilaasortanik isertitaqarneri tassuugunnguaq takussavagut. Aaku. Tassani takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit atagu kiseriarutsigit. Arfineq-pingasut, Demokraatit arfinillit, Partii Naleraq sisamat, Nunatta Qitornai ataaseq, Atassut marluk, suleqatigiissitsisut ataaseq taavalu Siumut en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, qulingiluat. Tassa taama inissipput. Tassalu unnummut oqaatigisaqattaagassi. Tassa suleqatigiittoqartariaqarpoq qanorluunniit. Ja, ja. Taavalu maannakkumut naalakkersuisuusimasut aamma taakkooqqerataannaallutik immaqa kisianni suna naleqartinnerunerlugit taakkua apeqqutaatillugit. Ja. Ukorsi qujanarujussuaq. Ullaassanngoriartortorlu. Aap, naammasseqarpoq. Naliliisartugut. Taama pilluaqquniarpakka uanga maanngaanniit tassa. Ja. Aamma tamanna pissanganassaaq qanoq inissittoqassanersoq. Aap. Qujanaq unnuk manna, unnussuaq takusaat maani peqatigisinnaagatsigut, tassuugunnguaq uagut partiit siulittaasui maani isersimaqatigissavagut. Inuussuarit asasaara maanna aallalerpunga. Takoqqikkumaarpugut asasaara. Kingumut uteqqikkumaarama. Pakatsiseqarmali asasaara. Uterama angerlarlunga. Ilassinngeqarmami eqillunga. Naak neriorsorernikuullunga. Paasinngilarali sooq taamak pinersutit. Soormi kalerreqqaalaannginnavit. Artornaqaarmi taamak pinerit. Paasiullukkisivit inunnginnavit. Qullikkalu kuttuartaraat. Eqqarsaatiinnalerlutit. Ullummi atorikkagut puigunaatsortaqartaqimmata. Inuussuarit asasaara maanna qimarigara. Mianersorlutit inuugina. Asavagit inuussuarit. Asavagit inuussuarit. Tassa partiit siulittaasui kiisami oqaloqatigisinnaanngorpagut ukua kisitsisit kingulliit saqqummermata. Pilluaritsi tamassi. Qujanaq. Aap. Tassa Kim Kielsen illit naalakkersuisunngortitsinniartussanngorputit. Qanoq eqqarsarpit? Paaserusunnat. Assut. Tassa siullermik maani sinerissamiit qinersisartut tamaviimmik qinersiartikaasimasut tassa pilluaqqurusuppakka. Tamat oqartussaaqataaneranni aalajangeeqataasimanerat taanna tulluusimaaritissaavoq. Soorunami aamma tassa Siumumi tunuliaqutaasimasut aamma ikiissimasut angusatsinnut assut qujassutissaqarfigerusuppakka. Tassa angusaq kusanaqaaq taama oqarusuppunga. Taava massakkut tullinnguuppoq naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsinissaq aamma oqaloqatiginninnissaq. Tassa partiinut tamanut ammavunga taanna attappara taamatut oqariartuuteqarnera. Aamma isumaqatigiikannerpugut qamani qassit tiimersuit qamani utaqqinikuunerluta tassa ullumi ullup ingerlanerani kalaallikkumaarpakka taava aggersaarumaarlugit. Soormi taava taamatut angusarissaartigisusi? Tassa partiit anginerit tamarmik kinguariaraluarput kisianni suli anginerugusi soormi taava? Ajortut ajussammat. Taama oqartoqartarpoq. Naamik, oqarusuppunga tassa Siumukkormiut tassa aalajaatsigisarput. Taamaammat aamma Siumuminngaanniit tunuaraangamik partiileerlutik taakku qinersisui nassartarpaat. Inunnut aalajangersimasunut aalajaattartupilussuupput. Taanna aamma malunnarpoq massakkut uani qinersinermi. Aamma massakkut takusinnaavarput Siumup siulittaasuinnaanngitsoq amerlasuunik qinerneqarpoq. Tassa siammarpugut qujanartumik tassa Kim Kielsen Siumumi ilaasortaavoq, ukualu allat qinigaasut Siumummiit aamma qaffasissupilussuarmik qinerneqarsimapput. Taanna uanga tulluusimaarutigeqaara. Sara Olsvig, illit qanoq misigisimavit? Aamma angusarissaarpusi kisianni tassa angunngitsoorparsi. Soorunami ajuusaarnarpoq kisianni uanga aamma nunaqqatigut tamakkerlugit qujaffigerusuppakka qineqqusaarnermut nuannersimasumut, ilungersunarsimasumut aammalu angusaqarfiulluarsimasumut taamatut taarusuppara. Tassami una qineqqusaarneq aallaqqaataani oqaatigivara naleqartitatsinnut assut tunngavoq, erseqqissumik nipituumik massakkut nunatsinni oqariartorpugut kikkut tamarmik inissaqartariaqarput. Nunarput annerulissappat, inuit amerlanerulissagutta kikkut tamarmik inissaqartariaqarput. Taamaammallu oqariartuutit taakkua erseqqissut malugisinnaavara inuppassuarnit aamma isumaqatigineqarput. Uanili soorunami partiit arfineq-marlunngorsimanerat aamma peqqutaaqataalluni inissititernerit taama isikkoqalerpoq. Inuit Ataqatigiinniit soorunami kissaateqarsimagaluarpugut neriuuteqarlutalu suli angusarissaarnerulaassalluta kisianni soorunami qinersisartut isummernerat ataqqivarput. Soormitaava taama isummersimasut, naleqartitasi immaqa ilisarinngikkaat imaluunniit? Takusinnaavara partiit allat uagutsitullu aamma naleqartitaqartut. Isumaqarpungalu massakkut pingaarutilik tassaavoq Kalaallit Nunaanni immitsinnut mattunnata, inoqatitsinnut ammalluta, siuariartorumalluta ingerlatsinissaq taanna oqaasertalerlugu immitsinnullu peqqissaartumik, ileqqorissaartumillu pissuseqarluta ingerlariaqqissasugut. Taava takusinnaavara aamma Inuit Ataqatigiit Nuummi ingerlalluartarnikuulluta siornatigut aammalu Nuummi qinersisartorpassuaqarluta qinersinermi uani Demokraatit tassa taakkunanngaanniit tigusisimarpasipput aamma taanna ataqqivarput soorunami. Kisianni tassa Nuuk uagut kinguariarfigigatsigu nuna tamakkerlugu aamma kinguariangaatsiarpugut. Randi, ilissi Inatsisartuni ilaasortaatut tassa marlunnik amerleriarput. Qanoq misigisimavit? Nuannertorujussuuvoq aamma atanngassimaarneqaaq siulittaasuulluni taama amerleriartigisut aammalu qineqqusaartitagut taama ilungersoreertigalutik una tunniunneqartoq innuttaasuninngaanniit qujamasunnartorujussuuvoq aamma suliaq kivissavarput Inatsisartuni. Tassuuna killinnissinni suna peqqutaasoraajuk? Tassa peqqutaaqataanerpaavoq oqariartuutigisatta immaqa ersarissusaat taavalu suliniutitta Siumut isigisut siunissarlu ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutissat ersarissut ersarissarsimagatsigit minnerunngitsumillu nunatsinni ukiuni 40-ni aqutsisimanerup naammagisimaannginnatsigu taanna ersarissartorujussuuarput oqaatigalugulu aamma saniatigut liberaaliunerusumik tassa ingerlariuseq siunertarisariaqarpoq, tassa taakkuupput iluatsissimasagut taavalu ilutsinni suleqatigiilluarneq kivitseqatigiinnerlu angusatsinnut tunngaviupput. Partii Naleraq, ilissi aamma siuariarpusi, pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq misigisimavit, Hans Enoksen? Tassa nuanneqaaq, sakkortoorujussuarmik tusagassiorfinni pingaartumik aamma Danmarks Radiop. Taavalu Sermitsiami allanilu illuatungilersorneqarpugut nunatta nammineernerulernissaanut sorsuuteqarnerup pillugu. Taamaakkaluartoq tikkuussisoqarpoq oqariartuutigut aamma tusaaneqartut. Taanna assorujussuaq aamma uagutsinnut nukittuallinnarpoq. Qanoq eqqarsarpisi, suleqateqarsinnaavisi? Qularinngivippara suleqatigissinnaasugut aamma. Suleqatigerittareernikuuvugut aamma pitsaasunik alloriartitsisarpugut. Taannalu inuiaqatigiinni ukiuni kingullerni aningaasarsiornikkut annertuumik kivitsisoq takusinnaavarput. Ajortuinnarmik naalakkersuisooqatigiit alloriarsimanngillat. Aningaasarsiorneq nukittuumik inissippoq taanna suli qularinngivippara ukiuni tulliuttuni suli nukittunneruleriartussasoq. Atassut siulittaasuat massakkut Maniitsumiittoq telefonikkut attaveqarfigaarput. Siivarti, unnuk takisoortup naammassinialerpoq. Atassumminngaanniit qanoq misigisimavisi? Nuanneq, qujanarsuaq aamma pilluaqquakka tamaasa partiit siulittaasui angusaqarluarnerannik. Suuffami sinilitallassimagama Sisimiuni inernera paasinngitsoorpara. Aa, kisianni qanoq ilissi ukiut kingulliit milliartuaarusaarsimavusi, ullumi qanoq misigivit unnuaq manna? Tassa naatsorsuutigikannereernikuuarput, minnerpaamik ataaseq isersinnaasoq kisianni ajornanngippat marluk isersinnaanissaat aamma taamaattumik Inatsisartuni ilaasortaatittarisimasavut Siumumi nuereernikuugaluartoq isumaqarpunga ajunngivissumik nutaamik naqqaninngaanniit aallartilluta suna tamaat suliaralugu ingerlasimalluta angusarpitsassuartut isigivara. Aamma soorlu aap kommunimut qineqqusaarnermut aamma taamatukanni inisseqqanikuuvugut. Atsiortitseqqaarnerit aallaqqaataaninngaanniit periarlugit qineqqusaarneq en, to, tre ingerlakkatsigu suna ajorpa. Nuanneq. Pilluaritsi. Qujanarsuaq. Michael Rosing, hvordan har du det lige nu? Altså, først og fremmest så er jeg træt, men derudover så har jeg det bare fantastisk. Ja. Vi startede jo 11. marts, der stiftede vi vores parti, og nu har vi fået plads i Inatsisartut. Og vi har været en forholdsvis lille gruppe, som har arbejdet meget hårdt. Ja. Og vi er simpelthen bare glade for, at vi har fået plads. Det er jo helt fantastisk. Hvordan tænker du, du kan bruge det her ene mandat, I har fået? Jamen altså, mandat er jo et mandat, og det giver jo os taleret i Inatsisartut, og vi har selvfølgelig mulighed for at indgå i koalitioner og aftaler. Det er ikke vores planer at indgå i en koalition med det samme, men vi mener bestemt, at vi kan skubbe, hvad hedder det, vi kan skubbe debatten i den rigtige retning. Og vi mener, det er sundt, at der er i mindst et parti, som går ind for rigsfællesskabet i hele den her forsamling. Nu har jeg ikke talt, men skulle du lige pludselig blive tungen på vægtskålen, hvad vil din krav være? Jamen, det vi faktisk, det vi egentlig tænker mest, det er, at vi vil egentlig hellere være et støtteparti i en eventuel koalition end medlem af koalitionen. Fordi det vil så tvinge den siddende koalition til at indgå i brede forlig. Og så vil vi kunne kræve af koalitionen, at der indgås brede forlig om de store ting, som har langsigtede konsekvenser. Og det er egentlig det, der er vores store ønske. Ja. Vittus Qujaukitsoq, ilissi aamma partiiersi nutaarluinnaavoq, ataatsimillu ilaasortaatitaqalissaasi. Unnuk manna qanoq misigivit? Siullermik qinersisartunut soorunami qujarusuppugut aamma Nunatta Qitornaani qineqqusaarneq sapaatip akunneri arfinillit kingulliit sorpassuit sukkasuumik ingerlasimasut aammalu ilaatigut annertuumik partiit nutaanersaannut immaqa pasilliuterpassuit minnerunngitsumik oqariartuutigisut pillugit aqqusaarsimasut eqqarsaatigalugit angusarput ajoriinnagassaanngilaq, tassami allaat apeqqusersorneqarnikuuvugut ilumut Inatsisartunut isertitaqarsinnaanersugut, taamaattumik qujavugut periarfissinneqaratta aamma partiit sinnerinut soorunami pilluaqquserusuppugut Atassutikkut aamma angusarissaarsimanerannut, taamatut inuiaqatigiit oqariartuutigisimasatsinnik aamma paasinnissimanerat soorunami nuannaarutigaarput tungatsinni. Kimmi, partiit arfinillit ulluni tulliuttuni oqaloqatiginiartussaavatit. Qanoq iliorniarpit? Tassa qamani isumaqatigiikannereerpugut qasuersaalaalaariarluta. Ullup ingerlanerani taava oqaloqatigiinnerit aallartissapput. Tassa taanna oqaloqatigiinneq pissanganassaaq aamma qanoq inerneqarumaassanersoq. Ukiuni tulliuttuni sisamat atugassagut qanoq ittuukannersinnaappat? Tassa patajaatsumik ingerlatsinissarput. Aamma ineriartortitsinermut tikikkiissuseq. Saniatigullu aamma ersarissumik oqariartuutigaarput ilinniartitaanik qaffassaaniarsarinerput. Aningaasaqarnerput pissakinnerit eqqarsaatigalugit aaqqiiniarnerit. Mittarfiit aamma akuussapput soorunami uagut anguniakkatsinnut tunngatillugu. Oqaloqatigiinnerit kisianni tamakku assigiinngitsut qanoq ingerlassanersut Nalunaarnavianngilaq. Aamma aalisarnermut inatsisissaq oqallisaaqisaq uani aamma qineqqusaarnermi soorunami aamma taanna sammisassaassavarput aamma taanna akuussuup arlaat pinngitsoornani qaqinneqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq. Vittu, ilissi amerlanerussuteqarsinnaanermut tunngaviulissagaluarussi, piumasinnaassavisi suleqataanissassinnik? Isumaqarpunga taanna oqaloqatigiinnerit takuteqqaartariaqaraat, tassami assigiinngitsunik tamatta aallaaveqarpugut. Kisianni qineqqusaarnermi aamma takuneqarsinnaasutut apeqqutinik assigiinngitsunik ataatsimoorfeqarnera partiit assigiinngikkaluarluta ersereerpoq. Taamaattumik oqaloqataanissarput soorunami piareersimaffigaarput, kisianni oqaloqatigiinnerit utaqqimaaqqariartigit, qanoq agguataarnissaq taanna pissanersoq tikitsinnagu, taamaattumik ukua ataasiinnarmilluunniit isertitaqarsimagaluarluta soorunami aamma uagut anguniakkatta qanoq timitalersornissaannut isumalioqataajumaarpugut. Qassiunissarsi neriuutigisimagaluarpiuk? Tassa uani oqaatigiuminaalluinnarsimavoq qinersinerup inernerani qanoq angusaqarsinnaaneq. Nalorninartorujorujussuunikuuvoq, taamaammat aamma unnummut kisitsisit misissorneranni qanoq inissisimanerput taanna pissanganarpoq tupinnanngitsumik, soorunami uaguulluni nalunartorujussuuvoq sumut inissisimanissarput, taamaattumik paasiuminarsinera taanna aamma toqqissiallatsitsivoq soorunami. Randi Evaldsen, ilissi misilereerparsi naalakkersuisooqataallusi Siumukkullu. Misileeqqinnissarsi ilimanaateqarsinnaava? Tassa ullumi aamma oqariartuutigisaqattaarpara apeqqutaalluinnarpoq Demokraatininngaanniit, piumasaqaatigut naammassineqarsinnaanersut, piumasaqaatigut ukuupput akileraarutitigut appaaneq oqilisaassinerlu. Taassuma aamma saniatigut selskabsskat appartinnissaa aamma siunertarivarput. Tassa apeqqutaalluinnarpoq uagut piumasaqaatigut kiisami naammassineqarsinnaalissanersut. Piumasaqaatit taakku qanoq isumaqarfigaagit, Kim Kielsen? Tassa soorunami sunaluunniit oqaloqatigiissutigineqassasoq. Aamma toqqaannaq fjernsynikkut tamakkua isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarnavianngillat. Hans Enoksen, illit piareersimavit naalakkersuisunut ilannguteqqinnissannik? Tassa misilittagaqarpugut. Aamma nunarput ilisimaqqissaarparput, innuttaasunut attaveqarnerugut annertoorujussuupput, piareersimavugut soorunami oqaloqataanissatsinnut. Tassami siullermik soorlu naalakkersuisuuffik Angajaaq, soorlu aalisarnermut naalakkersuisutut inissisimagaluarputit taava allamut nuutsitaavutit, taama oqaraanni. Sapiitsuliornerussava angaaqqinnissaa? Uani soorunami aalisarnermut inatsisissaq uagut soqutigilluinnarsimavarput aamma aallartitseqataavugut. Tassani soorunami pingaartissimavarput suliarinerani aamma malinnaalluta naalakkersuisoqarfimmut allamut pigaluarluta sunniuteqarsinnaanerput taanna tikikkusussimavarput aamma oqaloqataavugut annertuumik. Taassumalu saniatigut aamma naalakkersuisooqatigiit anguniagaat inuussutissarsiornermi naalakkersuisunngorninni aamma peqatigeqqissaarluta aaqqissuussivugut, tassa suleqatigiinnermi ajornartorsiuteqarnikuunngilagut, nukittuumik inissisimanikuuvugut. Sara Olsvig, misilittakkatit ukiut kingulliit ukua qanoq takutitsippat, ilissi peqataaqqissinnaavisi? Tassa soorunami apeqqutaavoq isumaqatiginninniarnerni tusarniarneqassanersugut, tusaaniarneqassanersugut, tassanilu pingaaruteqarluinnartutut oqaatigerusutara siulleq tassaavoq aningaasaqarnermut kingunerlutitsinngitsumik aalisarnermut inatsit aaqqittariaqarpoq. Taannalu nunatta aningaasaqarniarneranut siunissatsinnullu aalajangiisorujussuusuummat Inuit Ataqatigiinniit pingaartittorujussuusussaavarput. Kisianni isumaqatiginninniarnerit aallartittussanngussapput massakkut, taamaammat qilanaaginnarpugut qaaqquneqarnissatsinnut, tassanilu eqqartorneqartarumaarpoq soorunami suut naapiffiusinnaanersut. Kisianni nunatta aningaasaqarniarnera taanna massakkut soorunami ajuusaartinnaveersaartariaqarparput sunut tamanut allanut sunniuteqartuummat taanna. Ilissi sunami taava pingaarnertut piumasarissavissiuk imaat naalakkersuisunngortitseqatigiissagussi? Tassa tusagassiorfitsigut TV-kkullu isumaqatiginninniarnerit ingerlakkusunngilakka, kisianni soorunami patajaassuseq maannamut erseqqittorujussuarmik ingerlanneqarsimanngitsoq taamatut oqarluaannaraanni taanna aaqqittariaqarpoq, taavalu soorunami aamma aningaasaqarnikkut ajulisuunnginnissaq taakkua qitiusariaqarput. Taavalu innuttaasut akornanni atukkat ullumikkut naligiinngitsorujussuusut aaqqiiminissaannut sulineq maannamut aallartereersimasoq taanna nanginneqarsinnaassappat isumaqarpunga innuttaasunut amerlanerpaanut suli annertunerusumik aamma iluaqutaasumik aaqqinneqarsinnaassasoq. Taamaammat apeqqutaavoq aamma massakkut qanoq talerpimmut sangutigisoqarniarnersoq uagut saamerliuvugut, taamaammallu innuttaasut illersorneqarnissaat tassani salliutissuarput. Aa. Atassut, Siivart suli tusaavisigut? Ja, tusaavisi. Aa. Ilissi naalakkersuisunngortitsinissamut amigaataalissagaluarussi angaassavisi? Isumaqatiginninniartussat siuttussaat qanoq neqerooruteqarnissaat soorunami apeqqutaassapput. Aamma uagut Atassumminngaanniit kikkulluunniit suleqatigisinnaasarlugit misilittagaqarfigereerparput. Taamaattumik aamma oqaatigiinnarsinnaavara assersuutitut. Aalisarnermut inatsit 100 procentimik isumaqatigiissinnaaneq aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuullunga Inuksinilu taamanikkut 1995-imi aallartikkatta 100 procentimik isumaqatigiissinnaaneq angunikuuarput. Taamaattumik ataatsimoortitsisinnaaneq, oqaloqatigilluarsinnaaneq, aammalu siunnerfeqatigiissinnaaneq ajornanngitsuararsuuvoq paaseqatigilluarsinnaagaanni. Minnerunngitsumillu kattuffinnik aamma suliassaqartunik peqataatitsineq paaseqatigiinnerlu taanna pitsaanerpaasarpoq. Taamaattumik suleqatigiumaneqassagutta oqariartuutigisariikkatsinnut qanittumik suleqatigiumaneqassagutta suleqataasaqqaarpoq. Aa, qujanaq. Lige til allersidst, Michael Rosing, det her ene mandat, det er lidt svært at se. Du har forklaret, at du helst ikke vil indgå i en koalition. Hvordan kan du, hvad skal man sige, påvirke en eventuel som støtteparti? Altså, i dansk politik, der er det jo en tradition for, at man kan lave det, der hedder en mindretalsregering. Og hvis man vælger at gå den vej, og man mangler lige præcis vores mandat for at kunne få ting igennem, så vil vi kunne gå ind og agere støtteparti, jamen sige, vi stemmer med på de fleste ting. Men så må regeringen så i nogle sager, fra sag til sag, søge støtte i salen. Og det gør så, at man er nødt til at gå bredere ud, end man plejer at gøre, så man ikke længere bare kan lave blokpolitik, men er nødt til at sørge for at have de andre partier med. Og det mener vi på nogle af de store områder, som lufthavne og så videre, at der er det meget sundt at sørge for, at man får et meget bredere forlig på alle de store ting. Så det er sådan set der, hvor vi tænker, vi kan spille en rolle. Nu bliver det Siumut, der skal finde de her samarbejdspartnere, koalitionspartnere. Vil du kunne støtte sådan en regering med Siumut i spidsen? Det vil jeg heller ikke stå her og diskutere. Det må komme an på en direkte forhandling. Okay. Jeg vil sige, at jeg vil læne mere mod en IA-ledet regering end en Siumut-ledet regering, men det er ikke en, ja. Nej, okay. Tak. Tassa unnuaq qinersiviup naammassivoq, qularnanngitsumillu tamatta ulluni tulliinut pissangalluta utaqqisussanngorpugut. Partiit siulittaasuat qujanaq unnuk manna maani aggersinnaagassi, tamassilu sulilluarisi. Qujan. Qujan. Stine, uagut unnuk takusuut maanngaanniit naammassinialissavarput. TV-mi isiginnaartut, radiomi tusarnaartut, unnuk manna qujanaq peqatigisinnaagassi, tamassi sinilluarisi.